Siguiendo sus marchas, formando el ideal desde que emprendía sus viajes con oro. Clamando a una reina le dio protección, más tarde al Cortés que logró trabajar, por luz de una estrella nombrada en el mar. El huapango arribeño y la poesía decimal campesina se encuentran definidas en una región geográfica cultural, a partir de una pequeña porción de la Sierra de Guanajuato, Querétaro y los valles de Río Verde, San Luis Potosí. En patios, montañas, canchas o plazas de rancherías y comunidades de este territorio, la vitalidad del huapango arribeño constituye un acontecimiento, ya sea en cualquiera de sus variantes, lo profano o lo divino. La expresión suprema del huapango arribeño es la topada, confrontación poético-musical que dura una noche entera y cuya dinámica y desarrollo están regidos por reglas no escritas y por un estricto código de honor. Durante este acontecimiento poético, el trovador recupera en décimas lo trivial, lo maravilloso, lo trágico y lo festivo del devenir social. Reyes y sus Reyes del Refugio es uno de los últimos sobrevivientes de la generación de brillantes juglares campesinos de mediados del siglo XX, orgullo de la cultura popular de Querétaro. La aparición de nuevos y jóvenes trovadores, violinistas y vihueleros ha venido a dinamizar y a dignificar la tradición en la región serrana, logrando que ésta se constituya en un ejercicio contemporáneo de la antigua juglaría, como Máximo Landaverde y Antonio Jiménez. Su nombre infinito por gracia divina, escrito por cierto muy claro se ve. Zebedeo, su padre y María Salomé, fueron elegidos por bondad divina. Allá en Galilea como luz que ilumina, su fe era brillante como un resplandor. Y más adelante sería un ganador, para ir a aquel cielo según lo sabemos. Por eso con gusto, desde hoy lo diremos. Santiago, Santiago, el predicador, apóstol divino, nos dice la historia. Lo recordaremos haciendo memoria de tiempos aquellos que fue un pescador. A la par de la música ribeña, el son huasteco tiene brillo propio y excelentes exponentes en el municipio de Arroyo Seco y sus comunidades. Mesa de palo blanco, mi bella tierra, una región de encanto, cielito lindo que está en la sierra. Mesa de palo blanco, mi bella tierra, una región de encanto, cielito lindo que está en la sierra. Que esté en la sierra, que esté en la sierra, donde hay caudales, tierras de sembradíos, mangos sabrosos y naranjales. ¡Hola, palpalito! ¡Échale! La celebración a Santa Cecilia
encontró arraigo en la comunidad de Mesas de Palo Blanco, a partir de la iniciativa de Lino Medellín y su energía huasteca, con apoyo de la comunidad huapanguera de la región. El verso, la poesía improvisada y la música del huapango son fieles compañeros de lo maravilloso, lo trágico y lo festivo del devenir de los habitantes de esta municipalidad queretana. Querétaro celebra en el segundo Festival Santa Cecilia a los portadores de la tradición musical de Arroyo Seco. Cielito lindo, tierra bendita, llegan a visitar, cielito lindo, muchos turistas. Desde Conca venimos, cielito lindo, tierra bendita, llegan a visitar, cielito lindo, muchos turistas. Muchos turistas, muchos turistas son esenciales. Querétaro, orgullo de México.